parler des 9 mm. Que ce soit air comprimé ou un vrai 9 mm, tu n'es plus capable de faire la différence entre qu'est-ce qui est vrai et qu'est-ce qui n'est pas vrai. Je voulais prendre ces instants-là pour vous sensibiliser, les amis. Vous rappeler l'importance de ne pas jouer avec votre vie. Des organisations, des associations de Airsoft, tous les bons citoyens, les bonnes personnes qui sont là pour les bonnes raisons et dans des secteurs, dans des environnements sécuritaires. Ça en prend tout le temps un cas. C'est des cas isolés, comme d'habitude, qui font passer la communauté pour une gang de timbrés. Fait qu'oubliez pas de vous abonner, de liker, commenter et partager et de vous joindre à moi sur la chaîne YouTube Leur H. Sur ça, si vous avez des commentaires, n'hésitez pas à les mettre. Et puis, on regarde ça. Be safe. Ciao!